fait comme ça. Donc, bonsoir, je vais vous faire mon poème numéro 33 qui s'appelle Blessure d'enfance. J'espère que je ne l'ai pas oublié. J'espère aussi. J'ai très mal vécu le divorce de mes parents, même si je n'avais que 4 ans. Je les ai écoutés se rabaisser tout le temps, se distordre dans tous les sens. Mon père m'amenait au parc toutes les 2 semaines et je demandais pourquoi on n'amenait pas ma mère. Pourquoi j'étais le seul enfant avec un parent? Pourquoi ils se détestent autant? Mon père me laissait seule et il partait se bourrer la gueule dans un bar anodin. Il partait la nuit entière jusqu'à pas d'heure et revenait souvent le lendemain. Je n'ai rien à dire. Il a été un père exemplaire. Il était prévoyant. Il m'a fait fumer ma première cigarette. Il voulait s'assurer que je n'allais jamais commencer. Mauvais pari, il s'est trompé. Je lui ai demandé s'il aime toujours ma mère. Il m'a répondu qu'énormément, sauf lorsqu'il a levé la main sur elle, j'ai compris qu'il était violent. Je ne comprenais pas. Je voulais avoir des parents aimants. J'ai dû vivre avec un père absent comme s'il était mort, mais ce n'était pas le cas. J'ai dû expliquer à mes parents comment se comporter correctement avec moi. Pourtant, je ne suis pas un guide du jeune parent. Pourquoi c'était à moi de leur apprendre tout ça? Des gestes répétés animaient nos moments de qualité. J'avais l'impression que le temps s'était figé, comme une cassette restée coincée. J'ai grandi dans l'instabilité émotionnelle, dans un foyer rempli d'amour et de haine. Amour et haine, quel paradoxe cohabitant dans la même maison. Je m'en veux de ne pas leur donner de l'affection. Je devais être forte alors que je ne pouvais pas. Je devais être un adulte alors que je n'étais qu'un enfant. La culpabilité me ronge de l'intérieur. Pourtant, c'est moi qui avais le plus besoin d'affection. Même si être un bon parent n'était pas ma mission, ils ont entaché ma candeur. Ils ont entaché ma candeur. Ma mère s'est réfugiée dans la fumée. Mon père s'est réfugié dans l'ébriété. Et moi, je me suis réfugiée dans ma chambre, puis dans mes poèmes, dans mon art et le théâtre. Je n'ai pas revu beaucoup de fois mon père, mais à chaque fois, c'était toujours le même. L'alcool était devenu son odeur corporelle et la bouteille est devenue son prolongement naturel. Une rage m'envahissait, j'avais envie de tout casser, une haine naissait, j'étais à la surface mais je me noyais. Chaque jour, un peu plus bas, les bouteilles s'entassent autour et l'alcool dans son foie. Ma propre famille est mon souffre-douleur et mon bonheur. Dois-je pardonner un père absent? Dois-je pardonner un père violent? Dois-je pardonner un père comme le mien?